Mi tampi in Laipa, mi aa pa, mi hrut pa tiin in ti rero ko. Asinain poi lo, kan aatnak tla tampi um ding. Cun an hnakin kan theihmi te tla a rak um tla a si men thei. Kan hngalhngawnpi lo, kan tluangkhawngpi lo. Asinain keimah ih ka duhmi cu kei hi Falam mi ka si ih Falam dinpitu panga number one ka si ka ti aw ding. Ziangah keimah hi Falam ṭaisun pa rori ka si. Falam ka dinpi lo ah khuitawk dang si ka va dinpi ding. Hnam hlo ah maw ka cang ding, miphun hlo ah maw ka cang ding? Si lo ve, si hrimhrim lo. Tu ah keimah ṭaisun pa rori in Falam ti lawng hman si loin Falam a kilhimtu CNO, CNDF tu ih za ah za, 100 to 100% rori ka dinpi a si. Keimah ka thazaang in ka bawm thei lo, ka dinpi thei lo. Asinain ka theitawkte sum le pai in a cang thei bik in, nikhat ih ka hlawh awk zat ka pe thei lo, asinain ka theitawk tein ṭan ka rak lak ve. Cu lawng hman si loin ka hmurka Pathian in damnak cahnak i pek sungah ka hmurka a te khal in kan CNO, CNDF dinpi thei dan ding timi hi ka thinlung ka khuaruahnak khal in siseh, ziangtin si kan dinpi thei ding, ziangtin mipi in kan CNO, CNDF timi hi ṭan kan pe thei ding, thazaang kan pe thei ding, kan ṭanpi thei ding timi hi nasa takin sun zan ti loin khi ka ruat ṭheu. Tu ah kan CNO, CNDF nasa takin an cangvai hrih lo, an cangvai thei hrih lo ti kan thei ko. Asinain an mipumte kan hmuh khal in kan Falam mipi ziangtluk in si kan lung a awi, ziangtluk in si thazaang kan ngah zo. Unau, minung timi hi kan caan ziang ti vek khal in siseh, caan sau khal siseh, caan tawi khal siseh, kan dinhmunte cu a her aw ringring thotho. Curuangah minung kan dam sung tawite ah ziang dinhmun ka thleng ding, ziang dinhmun na thleng ding timi na thei awk lo. Tu ah CNA pawl an dinhmun a ṭha, CNA Chinland Council pawl an dinhmun a ṭha. Asinain CNO, CNDF hi dinhmun sia bik takah an um a si ko nain zo in si a khaisangtu ding. Nang le kei kan biakmi kan Pathian in kan CNO, CNDF Pathian in nasa takin a khaisang leh ding timi hi za ah za ka zum. Curuangah unau na thinbang hlah, na thinnau hlah. Pathian in a tikcu a kim ah ral nehtu kan si lai ding. Ral nehtu ti lawng hman sin rampi uktu timi hi kan rung si lai ding. Rak cing ringring aw.